Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa mawalah. Mari yang pertama kali geutanyoe memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Taala. Berikutnya, selawat dan saleuem mari pula geutanyoe ucapkan dan geutanyoe hadiahkan pahala kepada arwah, kepada Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para al, sahabat sekalian. Yang lôn tuan muliakan, teungku-teungku sebagai pengurus dan panitia pengajian, yang mulia gurée-gurée lôn tuan sekalian, dan yang terhormat seluruh jamaah pengajian tetap yang dirahmati Allah. Manusia merupakan tempat taklif Allah Subhanahu wa Taala. Artinya, geutanyoe sebagai manusia dan hamba insan, neupeuduek lé Allah Taala teumpat adalah neubeuratkan huköm. Makna neubeuratkan huköm, neupeuwajéb peue nyang neupeuwajéb bak manusia, lalu neuyue peue nyang neuyue bak manusia, dan neutham peue nyang neutham bak manusia. Maka karenanya, karena secara garéh besar jih Allah mentaklifkan huköm na padit-padit peukara. Yang pertama na huköm peurintah mengerjakan, dan yang kedua na huköm peurintah meninggalkan. Apabila barang nyang neuyue lé Allah Taala keureuja na dua macam, na nyang wajéb dan na nyang sunat. Barang nyang neupeuham lé Tuhan piôh juga na dua peue, na nyang wajéb keubah kareuna hareuem dan nyang kira-kira sunat keubah kareuna meukruh. Lalu sudah meuteumeulah geutanyoe talakukan peurintah mengerjakan nyang dipeurintah dan meninggalkan barang nyang dilarang. Kalau barang nyang neuyue ka takeureuja, kareuna ka seuleusai fi'lun, barang nyang neutham ka tapiôh kareuna ka memang geutanyoe ka talakukan tarak dan tajauhi daripada nyan, tinggai teuk tapeugét hitongan, apakah barang nyang ka neuyue ka tapeubuet ka jeuet ngui peue han. Barang nyang neutham ka tapiôh ka geukheun geutanyoe ureuëng piôh peue gohlom. Maka disinoe lahé lah dua peue teuk huköm, meurumpok huköm wajéb sunat, meurumpok huköm hareuem dan huköm kira-kira makruh, dan meurumpok pula adalah huköm sah dan bateue, dan meurumpok teuh lah huköm di teungoh-teungoh sapeue teuk jeuet antara jeuet ngon han jawat. Untuk terdapatnya sah ateueh geutanyoe keureuja kareuna ka neuyue, harôh leungkap deungon syarat dan leungkap deungon rukon keureuja. Apabila barang ka leungkap dua boh syarat dan ka tapeunuhi lagée atoran keureuja, lalu geutanyoe neutaklif lé Allah Taala untuk keureuja, hana neutanyong lé lé Allah Taala pakon hana peubuet. Demikian pula barang nyang neularang lé Allah Taala. Apabila barang nyang dilarang lé Tuhan ka geutanyoe heuntikan, hana geutanyoe keureuja, geutanyoe jauhi, sesuai deungon cara yue tinggai, maka bak geutanyoe hana neutanyong lé lé Tuhan pajet hana ka keubah buet nyang lôn tham. Keusimpulan, bagaimana keureuja barang nyang neuyue nyak bék neutanyong lé pakon hana tapeubuet? Bagaimana tatinggai barang nyang neutham nyang bék neutanyong lé pakon hana ka tinggai? Ujong-ujong jih adalah barang lagée leungkap syarat dan rukon bak yue ka tatinggai, syarat leungkap rukon bak barang nyang neuyue ka tapeubuet, maka sama deungon barang teuseubut jimeusifeuet geukheun lé sihah, ka sah. Apabila lagée syarat nyang neuyue, padahai buet nyan yue tapi hana leungkap syarat dan rukon, apabila barang nyang neutham kon lagée nyan cara piôh bak larangan hana teupeunuhi, Maka gohlom leungkaplah atoran keureuja, baik keureuja fi'il atau keureuja tinggai. Geukheun teuk pasid, meuteumeulah huköm fiqah nyang geutanyoe meurunoe, wajéb, sunat, hareuem, meukruh, sah, pasid, mubah. Sudah dapat. Apabila barang di teungoh-teungoh nyoe ka meuteumé kiban tapeubuet barang nyang neuyue, dan kiban tatinggai barang nyang neutham, atau singkat kata, toh nyang tapeubuet dan toh nyang neutham, nyang tatinggai. Mari geutanyoe peudomani keupada Baginda Rasul. Adakala Baginda Rasul tapeudomani deungon takalon peue atra neupeubuet Nabi, kalau ureuëng nyang geuteumé kalon masa Rasulullah na ureuëng nyan. Adakala geutanyoe nyang hana bak masa Rasulullah, umpama geutanyoe jinoe hana udeb di masa Nabi, atau ureuëng nyang na bak masa Rasulullah, ureuëng nyoe juga ka lheueh udeb, tapi hana meuteumé kalon Nabi, tanyoe hinoe Rasulullah di Makkah. Lé geutanyoe tapeudomani toh nyang neuyue, toh nyang neutham, kiban barang takeureuja barang neuyue dan kiban barang nyang neutham adalah dalam garéh dasar besar neupeugah lé Nabi, "Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, wa ma nahakum anhu fantahu." "Wa ma atakumur rasul fakhuzuh, wa ma nahakum anhu fantahu." Nyang phon Quran bicara peue atra nyang ka neuyue lé Nabi, kiban nyang ka neupeubuet lé Nabi, maka barang nyan fakhuzuhu, peubuet lé gata. Barang nyang neutham lé Nabi, tapiôh lé gata. Keusimpulan, kiban nyang na neupeubuet lé Nabi tapeubuet lé geutanyoe, dan kiban nyang hana neupeubuet nyang neutham lé Nabi tapiôh lé geutanyoe. Lam ayat nyan dua peue sagai neukheun. Sebab geutanyoe beuhati-hati dalam peumahami. Barang nyang neuyue lé Nabi tapiôh. Ma amartukum, barang nyang lôn yue, peubuet, mastata'tum. Wa ma nahaitu ankum, barang nyang lôn tham, barang nyan bék tapeubuet, fantahu, piôh. Keusimpulan adalah dua. Nyang neupeubuet nyang neuyue lé Nabi takeureuja, nyang neutham lé Nabi tapiôh. Lalu keumudian nyang neupeubuet lé Nabi tapeubuet, nyang hana neupeubuet, nyang neutham lé Nabi tapiôh. Nyoe bahasa Rasulullah niko. Teungku dan jamaah yang terhormat, apakah sudah selesai semua masalah dua peue peukara? Nyang neupeubuet lé Nabi ngon nyang neutham lé Nabi, Teungku. Buet nyan neuyue lé Nabi, buet nyan neutham lé Nabi. Na saboh teuk i teungoh tinggai, Teungku. Saboh teuk i teungoh. Neuyue hana, neutham hana. Tinggai teuk i teungoh meukleh sidroe saboh teuk. Barang nyang ka neuyue lé Nabi hana payah tanyong lé, nyan barang nyan musti keureuja. Barang nyang ka neutham lé Nabi hana payah pike, buet nyan musti tinggai. Hana neutham lé Nabi, hana neuyue, kiban bagot. Rasulullah hana neupeubuet buet nyan. Dan Rasulullah tidak melarang juga buet tersebut. Tinggai geutanyoe kiban bagot niko. Umpama, niko, kon contoh lôn peugah. Umpama adalah Rasulullah hana neupeugét mulod keu droe niko. Hana neuyue kapeugét mulod keu lôn, dan kira-kira hana neutham bék sagai-sagai hana kapeugét. Peue hana niko. Yue han, tham tan. Kalau demikian, peue hukôm peubuet niko? Jeuet peubuet atawa peue hukôm peubuet, han jeuet peubuet niko. Meunyoe takheun tapeubuet, kana buet peubuet Nabi, Nabi hana pernah. Meunyoe takheun bék tapeubuet, Nabi gohlom pernah neutham, cuma hana peubuet sagai Nabi niko. Ha, inilah nyang peunoh keuhati-hatian niko. Meunyoe meunan, meunyoe tacok mantong nyang neuyue lé Nabi takeureuja, nyang neutham tapiôh, nyang hana neuyue dan hana neutham tangoe uroe nyoe hana hukôm niko. Até hana hukôm ka leungkap agama, gohlom leungkap niko. Padahai agama ka neupeugah lé Allah Taala, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Hana lé saboh peukara nyang teujadi lam alam nyang hana hukôm. Padahai na keujadian bak watée Rasulullah hana buet nyan jinoe kana niko. Kareuna bak watée Nabi hana buet nyan jinoe kana, meungingat bak watée Nabi hana keujadian nyan, hana lagée nyan keujadian, hana lagée nyan peukara, maka neuyue Nabi pih hana, kareuna gohlom na buet nyan bak watée nyan, neutham pih lé Nabi hana, kareuna barang nyan pih gohlom na. Tapi tiba-tiba muncullah teumasok geukheun lam huköm, geukheun teuk masalah hadisah. Perkembangan sesuai dengan kemajuan dan memang lajunya teknologi alam, Teungku. Meunyoe taneuk tanyong nyang bahwa peue huköm peubuet-buet kira-kira ék Honda nangko. Honda bak watée Nabi hana, taneuk tanyong na tham Nabi, peue tham barang gohlom na. Na neuyue, peue neuyue hana pat duek nangko. Nyan ék Honda peue huköm nangko. Ini kheun persoalan hadisah. Timoh dudoe nangko masalah. Apabila pedoman timoh dudoe nyan pakon Nabi hana neupeugah, neupeugah Nabi saboh teuk nangko. Peue atra nyang neupeugah Nabi masalah keulhée, masalah nyang ka tham, "Ma amartukum minhu," nyang lôn yue peubuet. "Wa ma nahaitukum anhu," barang nyang lôn tham piôh. I teungoh-teungoh nyang hana yue, nyang hana tham kiban neupeubuet nangko. Neupeugah lé Rasulullah, "Man ahsana sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amilaha." Soe nyang peubuet saboh buet nyang buet nyan kira-kira meuteumé gét. Gét, ada nyang teutamé dalam sudut pandang agama, barang nyan na keuntungan. Meunyoe bak watée Nabi neuyue nyan hana, bak watée Nabi buet nyan neutham hana, tapi timoh peurkembangan dudoe, anté tapeubuet buet nyan na meuarah keupada keubajikan, na meuteumé keupada buet gét, meuteumé nyan ureuëng nyang peugét buet nyan phon keu jih pahala ngon pahala ureuëng seutôt likot jih nangko. Contoh jih, Rasulullah hana neupeubuet mulod, hana neutham pih. Neuyue han neutham tan. Óh tapeugét na laba. Oh laba, peue laba? Deungon meuseulaweuet. Na laba, laba deungon tapeujamé fakir miskin. Na laba, laba deungon tasantunan aneuk yatim. Na laba, laba deungon tapeutimang fakir miskin. Nyan tukang peuphon buet nyan dan nyang seutôt meuteumé pahala dak ngon kiamat nangko. Na neuyue Nabi? Hana. Neutham? Neutham pih hana. I teungoh-teungoh pakri, anté tapeubuet. Keumudian tapeubuet cit mulod. Teutapi bak mulod nyan tapeugét piasan. Bak mulod nyan tamupake. Bak mulod nyan tapeugét maksiet. Nyan sama deungon jih han jeuet peubuet, kareuna ngon tapeugét nyan jatoh maksiet. Ngon tapeubuet nyan jatoh salah. Ngon tapeubuet nyan jatoh han jeuet ngui. Meunyoe nan peue huköm, bék seukadar-kadar hana neupeubuet Nabi tanyoe bék tapeubuet. Nyoe nyang hana neupeubuet lé Nabi di geutanyoe gohlom teuntée han jeuet tapeubuet, nyang huköm jih neutham na, neutham, piôh. Neuyue na, na, han jeuet piôh. Hana neutham, hana neuyue, kalon ho arah. Kemudian apabila itu hadis pertama Nabi ka neukheun, dan nyang keudua, "Wa man ahsana sunnatan sayyi'ah," soe nyang peuudeb buet phon. Umpama, watée Nabi hana saman. Watée Nabi hana jatoh buet atra nyan lam pira-pira meu'en meunari nyang musik hana watée Nabi umpama lagée atra jinoe nangko. Peue huköm? Ho meuarah dia tapeugét nyan keupada gét atawa meuarah keupada hana gét? Oh, meuarah keupada hana gét. Maka peuudeb ureuëng peuphon buet nyan, mulai phon 'et uroe nyan geupeugét lé gobnyan meuteumé desya keu ureuëng peuphon puga phon, sampoe ngon ék tem seutôt lé gob desya sabe nangko. Umpama, masa Rasulullah hana rumoh biskop nangko. Rumoh biskop hana bak Nabi nangko. Até tapeugét kerumunan teumpat pertemuan di sinan peugét dansa pulan-pulen. Keu jroh keu hana gét, keu hana gét. Nyoe nan soe tukang cipta phon atra nyan, nyan di ureuëng nyan sebagai pemodal pertama na keuntungan, dan selama diikuti lé ureuëng laén, di ureuëng nyan juga itu mendapat kerugian. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Apabila lagée nyoe ta-analisa, sama dengan hana lumpang bagaih na, nyan hana peubuet Nabi ilée nangko. Dan tatanyong sigoe teuk, neutham na, neutham pih hana. Mangki ciban tacok, kareuna hana neuyue, hana neutham, bék tapeubuet, gohlom teuntée nyoe. Tapeubuet, nyan pih gohlom teuntée nyoe nangko. Buet nyang hana neutham lé Nabi dan hana neuyue, tapeubuet peue bék. Di teungoh-teungoh nangko. Ho meuarah. Kalau mengarah kepada ujong jih meuteumé sayyi'ah, maka jangan tambah. Meunyoe mengarah kepada hasanah, lanjutkan barang tersebut. Teuma peue atra nyang hana bak Nabi, beurangkapeue mantong nyang hana masa Rasulullah. Anté tapeubuet mengarah kepada taat, mengarah kepada taat, mengarah kepada taat nangko. Maka sama dengan jih meuseudeukah, bantu fakir miskin, mengarah kepada taat, mengarah kepada taat, peubuet. Keumudian peuhabéh atra gob, cu atra gob, peuhabéh atra aneuk yatim, meuteumé arah keu gob, hana, bèk peubuet. Ha, ban, ban. Umpama, nyoe kon bèk tapike musti khauri neujôh, Teungku. Lheueh meuninggai sidroe ureueng, hana manyak tèk-tèk mantong u beuet-beuet mantong, Teungku. Tèk-tèk u beuet-beuet mantong, Teungku. Kalau iteupeue lakèe idin, aneuk agam dua lhèe droe aneuk inong na, jeuet tacok atra awaknyan takhauri, nyoe hanjeuet, Teungku. Pakon hanjeuet, kon hanjeuet khauri, hanjeuet cok atra aneuk yatim hana pat lakèe idin, Teungku. Man aneuk nyang tinggai ka ubé-bé geutanyoe rayeuk, Teungku. Sangkira talakèe idin pakri, meunyoe jiidin na teumpat idin, Teungku. Meunyoe ka jiidin tanah hana neucok jih singoh, Teungku. Ék jeuet. Ah, sama dengan meuseudeukah keu ureueng ramé, jeuet, jeuet. Sama dengan peubuet ayue, Teungku. Jadi meunyoe nan, bèk tacok vonis, neujôh jeuet, neujôh hanjeuet. Bèk meunan keusimpulan jih. Ngon tapeubuet nyan pakri, Teungku. Desya, peuhabéh atra aneuk yatim, desya, bèk peugöt. Nyang na cit pèng duek noe. Meunyoe tapeuhabéh hana peue icok di nyoe singoh. Man pakri, alah atra droe geuh. Pane atra geutanyoe lom lheueh meuninggai woe yue kuru udép, Teungku. Teulakèe idin bak aneuk miet, hana pat lakèe idin gohlom sah idin, Teungku. Meunyoe geutanyoe ka syik-syik sama dengan boleh-boleh mantong. Nyoe nan keusimpulan teuneuk peugöt acara pakri, ngieng soe tinggai. Oh, nyang tinggai kira-kira jih aneuk miet mandum, piôh ilèe, meunyoe keuneuk peubuet bèk cok atra jih, ureueng laén cok, Teungku. Sama dengan jih meunyoe atra ureueng laén sama dengan hana geularang bak peubuet. Keupeue tapeugöt? Oh, tapeugöt kadang-kadang na keuntungan meuseudeukah, keuntungan. Na faedah meudoa, na keuntungan. Lalu ék troh seudeukah ureueng udép keu ureueng meuninggai. Ék troh doa ureueng udép keu ureueng ka hana lé, Teungku. Watèe lôn sang, watèe tabaca di dalam Al-Quran, tabaca di dalam hadis, tabaca dalam kitab, hana nyang geutham, hana geupeugah han troh. Hana nyang geupeugah han troh, Teungku. Adapun ayat Quran yang menyatakan, "Innaka la tusmi'ul mauta wa la summad du'a." Droeneuh nyoe, hai manusia, gata nyoe, hai makhluk Lôn, sibagai hamba Lôn, la tusmi'ul mauta, han ék tapeudeungoe ureueng maté, Teungku. Wa la tusmi'ul mauta dan ureueng klo, Teungku. Ureueng klo han ék tapeudeungoe, ureueng kira-kira ureueng maté han ék tapeudeungoe, Teungku. Nyoe neupeugah lé Tuhan, nyoe. Tapi takalon peue atra neupeugah lé Tuhan, gata han ék tapeudeungoe. Meunyoe nan, watèe tapeugah keu ureueng nyang ka hana lé, tapeudeungoe bak ureueng hana lé, peue kon? Meunyoe tapeugah nyoe lôn peudeungoe bak gobnyan, memang hana troh, Teungku. Tetapi adalah dua persoalan. Yang pertama, memenuhi adalah perintah. Yang kedua adalah melanjutkan adalah ujong daripada perintah. Allah Subhanahu wa Taala bak watèe Rasulullah neumé ajakan, neuyue mé agama Islam bak Rasulullah. Dan kemudian di dalam jalan Rasulullah neumé Islam kepada para sahabat, na nyang han geutem patéh lé sahabat, Teungku. Padahai Rasulullah ka demikian sunggoh, Teungku. Na nyang hana terikat dengan até ureueng nyan, padahai Rasulullah ka memang hék that perjuangan, Teungku. Sehingga leumah lam peurasaan Rasulullah, "Ya Tuhanku, pat salah lôn, Teungku. Ka neupeugah ka trép hana soe deungoe. Pat salah lôn, ka lheueh goe lôn peugah han item patéh." Allah sangat mengetahui isi até baginda Rasul. Neujaweueb lé Allah Taala deungon kareuna wéh-wéh até Rasulullah, hana item deungoe, mungken lôn hana bijaksana bak lôn peutroh. Hana item patéh, mungken lôn hana beutôi bak lôn peugah. Neujaweueb lé Tuhan, "Innama alaikal balagh." Ayat nyang laén neujaweueb, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Bék susah, Muhammad. Pakon bék susah? Innama alaikal balagh, tugaih droe keu peutroh. Ka lheueh ka peutroh kabéh, kabéh tugaih droe keuh. Meunyoe tapeugah hana lôn kheun, innama kon alaikal balaghu. Pakri cit, innama alaikas sam'u. Lôn peuwajéb ateueh gata beukapeupatéh ureuëng. Hana Quran keuh. Jadi bék tatanyong, tapeugah keu ureuëng maté, ék troh bak gobnyan, ék deuh geudeungoe. Meunyoe na ureuëng peugah, ék peudeungoe ureuëng maté, bék na soe patéh nyoe. Keu tugaih geutanyoe kon geuyue peudeungoe, geuyue peutroh sagai kabéh. Peudeungoe hana peudeungoe, bék lé nyang ureuëng maté, meu ureuëng udeb hék tapeugah hana soe deungoe nyoe. Jadi, dengan alasan demikian adalah mendapatlah kesimpulan, kita menjaga tugaih, peue atra tugaih. Tugaih na neuyue, neuyue. Peubuet. Tugaih na neutham, neutham, piôh. Hana neuyue, hana neutham, meunyoe tapeubuet na faedah na, peubuet. Oh, hana faedah, bék peubuet nyoe. Peue atra faedah? Neupeugah lé Tuhan, peutroh sagai, kabéh urusan. Masalah peudeungoe kon urusan gata nyoe. Pakri cit, neupeugah lé Nabi, "Innaka la tusmi'ul mauta wa la summad du'a." Panggilan, ajakan, peumohonan, peunyampaian bak troh gata han ék. Dua droe ureuëng nyang han ék tapeutroh. Nyang peurtama ureuëng kle dan nyang keudua ureuëng buta, Teungku. Apakah kle-kle punyueng nyang meukeusud? Ataupun kira-kira buta, buta mata nyang meukeusud, Teungku? Meunyoe bék bak ayat nyan mantong, Teungku, baca ayat, "Summun bukmun umyun," Teungku. Jih ayat nyang kana dalam surat Al-Baqarah, "Hai Muhammad, han troh bék tapeugah barang kapeue, kareuna kira pakri, ureuëng nyan summun." Pakri di ureuëng nyan kira-kira jih punyueng kle, umyun, mata buta. Até jih hana jeuet, meunyoe meunan adalah pakon keu jeuet meukeusud deungon kle mata, peuneuk seupôt mata. Nyan ureuëng-ureuëng nyang hana mukmin watée Makkah geupeugah nyan awak buta Muhammad. Tapeuriksa peue buta mandum, Teungku. Seb jai ureuëng nyang hana buta, Teungku. Bimé raya kafé-kafé Makkah mandum teubleuet-teubleuet, tapi pakon peugah Nabi, Nabi umyun peugah lé Tuhan, buta, Teungku. Nyoe nyan kon buta mata, Teungku, buta até. Bukmun kon kira-kira kle punyueng, teutapi juga kle dalam, Teungku. Meunyoe nan, "Innaka la tusmi'ul mauta," ka ureuëng maté lam kubu, Teungku. Pakri cit, ureuëng kafé han ék kapeudeungoe lé kah, Teungku. Itu keusimpulan. Karena tapeukawen ayat ngon ayat, tapeutepat ayat ngon ayat, Teungku. Mudah-mudahan meunyoe lagée nyoe memang analisa, sehingga adalah hantom tacok keusimpulan lumpang-lumpang mantong, Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, adakah manfaat ureuëng udeb kepada ureuëng nyang ka meuninggai doa? Ha, cuba takalon. Meunyoe tangieng sepintas adalah tidak ada manfaat ureuëng udeb kepada ureuëng meuninggai, karena nyang peubuet nyan adalah ureuëng nyang ka udeb dan nyang teurimong nyan ureuëng nyang ka hana lé. Berdasarkan hadis, "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu." Bila manusia ka meuninggai, hana lé jalan meutamah ibadat di jih. Illa min salas, terkecuali lhée peue. Sebelum talanjut kiban makna terkecuali lhée peue, takalon pangkal hadis, "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu," Teungku. Meunyoe ureuëng nyan ka habéh umu, hana lé amai, amai soe hana lé, Teungku? Amaluhu, amai jih, Teungku, hana lé. Di jih meunyoe ka habéh umu, toh buet nyang na pahala ngon jih hana lé buet jih. Buet gob hana peugah Tuhan, Teungku. Di jih toh jalan jiuseuha beukaya lom hana lé, Teungku. Teutapi jijok péng lé gob keu jih hana geutham lé Tuhan, Teungku. Meunyoe meunan nyang hana lé sapeue na pih, ureuëng ka hana lé beuna meutamah pahala baca Quran na hana. Ureuëng ka lheueh hana lé beumeutamah pahala seumayang keu jih na hana. Ureuëng nyang ka hana lé beumeutamah göt lheueh hana lé na hana. Teutapi kira-kira dikirém lé gob keu jih kon amaluhu, amal ghairi, amai gob, Teungku. Meunyoe meunan amai gob keu gob ék troh, troh, Teungku. Amai ureuëng udeb keu ureuëng meuninggai troh, troh, Teungku. Man pakri geupeugah inqata'a amaluhu, hana geupeugah putôh amai mandum atra jih ngon atra gob, Teungku. Nyan na neupeugah lé Allah, lé Rasulullah, putôh amai jih. Terkecuali walaupun di jih ka hana lé geukira mantong amai, geupeugah teuk waladin salihin. Nyan aneuëk nyang saleh soe keureuja, aneuëk, tapi geukira tadroe. Pakon modal jih nan. Sadaqatin jariyatin, walaupun kira-kira tanoh wakaf icok manfaat lé ureuëng laén, lagée-lagée kheun jih peubuet. Pakon? Karena tanom jasa bak tanyan. Ilmin yuntafa'u bih, ipeurunoe sidroe ureuëng ngon seumayang gob pakri, gob seumayang jih pahala. Pakon gob seumayang jih pahala? Karena seumayang nyan ngon iéleumé jih peutunyok, maka jih meurumpok pahala. Lhée peue nyoe walaupun gob peubuet geukheun buet jih. Adapun nyang buet gob meukleh pakri keudeh, hana haba Nabi bak hadis nyan keuh. Meunyoe meunan, bék na di dalam hitongan, geutanyoe nyang ka hana lé, hana jalan geutroh pahala ureuëng udeb peutroh geutanyoe nyan. Pakri cit, geutanyoe nyang ka hana lé toh jalan beumeutamah ibadat droe teuh bak droe teuh. Na, selain tiga tidak ada. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila lhée macam nyoe ka ék tapahami nyang neupeugah lé Baginda Nabi adalah inqata'a amaluhu, meunyoe meunan lheueh meuninggai, salah saboh daripada wajib kifayah lheueh meuninggai itu adalah tajhid. Makna tajhid, memandikan. Makna tajhid, mengkafankan. Makna tajhid, melakukan salat. Makna tajhid, mengkebumikan. Di dalam salat, Allahummaghfir lahu. Dalam salat, Allahumma la tahrimna ajrahu, Teungku. Nyan adalah nyang geumeudoa lé ureuëng udeb, Teungku. Karena nyang seumayang kon ureuëng mawöt, ureuëng udeb mandum seumayang keu. Allahummaghfir lahu, neupeuamphon, nyang tukang teurimong ureuëng nyang ka hana lé, Teungku. Meunyoe meunan adalah doa ureuëng mantong udeb keu ureuëng hana lé, hana penyebab, hana dalan sehingga han troh, Teungku. Meunyoe han troh kon kareuna gob meudoa, cara meudoa hana seb, Teungku. Nyan kon hana troh, Teungku. Meunyoe hana troh, kon hana udeb antara HP hinoe ngon HP ideh kontak, daerah nyan hana sinyal, Teungku. Nyan kon salah HP hana beutôi, Teungku. Pakri cit sinyal teumpat nyan putôh. Minah bak daerah na sinyal udeb balek, cara meudoa nyang salah. Maka meunyoe cara meudoa nyang salah, kon doa nyang hana troh, tapi ureuëng meudoa hana troh, Teungku. Pakon? Sistem meudoa golom teupat, Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila lagée nyoe memang letak di dalam menyampaikan dan di dalam memahami aturan memang nyang menyangkut, hana dawa, hana karu, hana tetot. Pakon? Karena nyoe ka lheueh memang geuanalisa, ka lheueh memang geupeugét pike deungon seucara nicis lé ureuëng nyang ka geupeugét seumike. Peue atra troh. Geutanyoe baca Quran, gob meuteumé pahala na? Hana, Teungku. Tapeugah baca Quran geutanyoe dua juz geutanyoe, na meuteumé pahala keu ureuëng ka hana lé? Hana, Teungku. Keu soe jih pahala baca Quran? Keu ureuëng, Teungku. Soe baca, Teungku? Man keupat cit troh nyan, nyan ka laén masalah jih. Jéh troh ngon karena semata-mata baca. Geutanyoe baca Quran, keu soe pahala? Keu ureuëng baca. Geutanyoe baca Quran, na troh pahala keu ureuëng ka uruk? Hana, Teungku. Man peue cit tabaca na? Ha, cobalah. Yaitu adalah troh deungon adalah ausil. Jeuet sidroe ureuëng nyang mantong udeb jihadiah pahala jih keu ureuëng nyang ka hana lé, Teungku. Maka cobalah tapeurati bak doa-doa ureuëng nyang meudoa, Teungku, "Allahumma ausil sawaba misla sawabi," meudoa, Teungku. Neupeutroh, ya Teungku, keu ureuëng nyang ka hana lé lagée pahala nyang ka neubi keu lôn. Tanda bak watée tabaca geubi pahala lé Allah keu geutanyoe. Padit neubi pahala lé Allah keu geutanyoe? Umpama 100, han Teungku, lagée ka neubi keu lôn 100, neupeutroh juga keu ureuëng jéh 100. Sehingga hana istilah nyang bahwa peue tinggai tanyoe gadôh teukirém keu gob, Teungku. Nyoe, meunyoe troh bak tingkat nyan sama dengan beu tabaca. Lheueh baca Qul huwallahu ahad, hadiah pahala keu gob. Nyoe peue tinggai, Teungku? Nyang teukirém miseue, Teungku. Ka tanyoe jok keudeh, Teungku. Sehingga bék leumah, hana jan, kutiek uroe tajak nyan keu gob, ilôn sineuk tan, Teungku. Nyang ausil sawaba misla, Teungku. Nyang tapeutroh lagée padit meuteumé geutanyoe 10. Lagée sidroe ureuëng kaya, adak tajak, geujok péng 100, Teungku. Nyoe lah terima kasih. Tapi lagée tem bi keu lôn 100, meunyoe tem bi pat na sidroe teuk 100. Oh, yue jak keunoe, Teungku. Na yue atra geutanyoe, atra droe geuyue keu atra geutanyoe, Teungku. Boh ka jeuet kayue mé keudeh cok pulang atra droe keuh, hana meunan, Teungku. Teutapi adalah lagée keu ureuëng nyoe ka neubri dunoe, keu ureuëng jéh pih neubri cit lagée neujok keu lôn. Ék neubri lé Tuhan, Teungku, nyang phon ék seb barang leubeh, Teungku. Nyang keudua, ék tem bi sifeuet Allah geumaséh, Teungku. Di Allah Taala adalah leubeh neuseunangi hamba nyang kuat lakée, Teungku. Itanyoe hana that galak teuh ureuëng kuat that-that tamalok bak geutanyoe tiep uroe rumoh troh, tanyoe hana galak teuh, Teungku. Man pakon garéh beda, Teungku. Itanyoe tiep uroe troh rumoh han seb barang tinggai, Teungku, abéh keu jih. Karena geutanyoe teubatah. Di Allah Taala tiep uroe meulakée, tiep uroe neubi rayeuk neupakon, geuliton neupeuleumah, na taturi lôn dum nan troh keu meubeutôi tayue bak lôn. Allah neupeuleumah rayeuk, Teungku. Pakon neupeuleumah rayeuk? Peuleumah rayeuk, nyang rayeuk ubé buet. Peuleumah kaya, ureuëng kaya ubé biet, ubé buet. Peuleumah kaya geutanyoe gasien meunyoe leupah tapeuleumah, rhot keureubah dan Teungku. Meunyoe meunan, patôt teuk bak Allah Taala meudeh bak geutanyoe meunoe. Nyoe juga salah saboh daripada makna mukhalafatuhu lil hawadith. Hana sa Allah ngon alam. Di Allah kuat tameulakée mangat até nyoe. Di ureuëng kuat tajak u rumoh tunui. Di Allah Taala paké neubi lagée sot, karena Allah Taala kamal. Itanyoe sunggoh that tabi, geutanyoe murah that di rumoh. Tapi ureuëng nyoe i rumoh takheun tinggai teuk. Teuh eungkôt bunoe payoh teuk tapajoh. Hana lom Teungku, kana ubé na dua boh neubloe tiep-tiep uroe troh ureuëng neujak cok keunoe. Ha, sapeue na lé Teungku, dawa ngon umi i rumoh Teungku. Jadi pakri nyang keujeuet han sempurna, meunyoe kon dawa ngon umi i rumoh, dawa ngon umi hana pi pajoh eungkôt. Tapi di Allah Taala hana ngon dawa sidroe Teungku. Dan kira-kira hana yue. Pakri cit, karena Allah Taala adalah saboh zat nyang bak zat nyan hana dalam sifat terbatas. Apabila Allah dalam saboh kaifiat nyang hana terbatas, Maka juga di Allah Taala siap, nah, barang nyang na bak Tuhan, peumilikan Tuhan hana teubatas, maka pemberian Allah juga han teubatas. Sedangkan manusia adalah merupakan makhluk yang udeb dalam terbatas, dan di geutanyoe juga kuota manusia itu terbatas, kepemilikan juga akan terbatas. Apabila terbatas manusia, terbatas milik, maka terbatas pula manusia yang bisa menyumbang. Meunyoe meunan, inilah manusia dalam manusia biasa. Adapun meunyoe ka troh bak tingkat makam tinggi, umpama makam ka u ateueh that, takalon teuk kira-kira, Saidina Umar tanyong di Rasulullah, "Padum jijok keu prang Saidina Umar?" "Lôn duek noe, ya Rasulullah." Hana habéh tinggai keu beulanja rumoh. Tanyong bak sahabat laén, Saidina kira-kira bak Utsman, "Padum droeneuh?" "Duek noe." Tanyong bak Ali, "Padum droeneuh Saidina Ali?" "Duek noe." Watée tanyong bak Saidina Abu Bakar, "Padum neusumbang Saidina Abu Bakar?" "Bandum, ya Rasulullah." Peue tinggai? Nyang tinggai Allahu wa rasuluh, Teungku. Man pakon jaweueb meunan, Teungku? Nyang phon makam rayeuk droeneuh nyoe lam peuet neuh, ngon peuet sahabat Saidina Abu Bakar di ateueh neuh. Dan nyang keudua, antara sifat dan sikap nyang na bak beliau adalah Ummul Mukminin di rumoh adalah keluarga Saidina Abu Bakar juga demikian. Geutanyoe, taikuti lagée nyan, tapi tamé u rumoh kira-kira teuntée ureuëng nyoe i rumoh. Bék, memang payah tapeutimang, geutanyoe taneuk mita gét that, tapi ureuëng nyoe i rumoh sibok, Teungku. Nyoe memang na peue bi, teutapi ureuëng peusiap, ureuëng memang peuhasé hana i rumoh, Teungku. I rumoh beurangkadit troh jamé na peue bi, tapi geutagul lé ureuëng sot-sot, geukheun teuh han teumeupiôh ilôn, Teungku. Meunyoe neumé jamé tiep uroe mita ureuëng meugon hinoe pajoh yue wék ék. Maka teuh di datoh dawa i rumoh pakri. Nyoe keuh bék kira-kira tacok sikap that meunan pih, Teungku. Dan perhitungkan dilée, Teungku Bakri. Kesemua keluarga dalam rumah tangga hana repot dengan sikap yang tameusikapi. Adapun Allah Subhanahu wa Taala, maka Allah Taala hana sapeue na ngon ureuëng laén. Neujok ubé ék hana yôk, neujok ubé abéh hana kureueng, neujok ubé neujok hana soe beungéh ngon peue laén. Pakon? Karena Allah Taala hana jampu atra droe nyan ngon atra gob. Nah, kemudian, inilah di antara isi ma amartukum anhu fa'tu wa ma nahaitukum anhu fantahu. Kemudian, ayat nyang keudua adalah Allah Subhanahu wa Taala, barang nyang neuyue tapeubuet, barang nyang neutham tapiôh, barang nyang hana keunong lam yue dan peubuet tangieng ujong. Na meuteumé ujong jih keupada manfaat hasanah, maka falahu ajruha wa ajru man amilaha. Watée tapeubuet buet nyan na meurumpok rugoe, meurumpok rugoe, maka tapiôh, pakon? Karena fa alaiha wizruha wa wizru man amilaha, Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, meunyoe meunan, hana gét lumpang keu alasan bék neupeubuet, Nabi hana neupeubuet. Bék neupeubuet, Nabi hana neuyue buet nyan, Teungku. Nyoe hana gét lom jeureunih di dalam menganalisa. Teutapi cubalah nyang hana neuyue Nabi bék tapeubuet, nyang neuyue Nabi tapeubuet, nyang neutham lé Nabi tapiôh. Adapun di teungoh-teungoh yue han tham tan, maka nyoe tinggai pakri. Inilah pedoman jih. Peue pedoman? Ma ahsana sunnatan sayyi'ah dan man ahsana sunnatan hasanah. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, dikatakankah ék takheun nyan ureuëng peugét buet gét, Teungku? Padahai man ahsana sunnatan seakan-akan ka ipeugét sunnah barô di jih. Teungku dan jamaah yang terhormat, baginda Nabi neukheun di dalam taikuti jejak beliau. Alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin. Droeneuh nyoe sebagai hamba Tuhan dan umat lôn, watée pelaksanakan pelaksanaan ibadah, pelaksanaan kerja sehari-hari lam donya singoh kiban, Teungku. Bisunnati, neuseutôt kiban nyang na bak lôn. Kiban nyang lôn peubuet lé lôn, kiban nyang lôn tham lé lôn, kiban nyang lôn yue lé lôn, dan kiban nyang neudeungoe tutoe lôn. Sudah. Dan nyang keudua, neupeudomani pula. Watée lheueh neupeudomani kiban buet lôn, wa sunnati khulafair rasyidin. Dan neuikuti pula kiban nyang geupeugét lé sahabat lôn, Teungku. Khulafair Rasyidin, Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar. Kalau memang lé geutanyoe taseutôt buet Nabi, tapeugét lagée Nabi keureuja. Taseutôt buet sahabat, taikuti lagée sahabat keureuja. Apakah na beurlawanan antara buet Nabi ngon buet sahabat? Meunyoe sepintas lalu pandangan beurlawanan, tatanyong sigoe teuk, ék mungken sahabat geumeulawan ngon Nabi? Karena langsong geukalon Rasulullah, langsong geutahui Rasulullah. dan langsong meunyoe menyalahi neutegur lé Rasulullah. Tapi Rasulullah teutap neuyue kira-kira neuyue ikuti peue atra nyang geukheun ahsan, bak neuyue ikuti peue atra nyang geupeugét lé sahabat. Artinya, bak watée Nabi dua macam nyang na. Watée troh bak watée sahabat geutamah saboh macam teuk, ka jeuet lhée macam. Meunyoe meunan pakri, barang nyang geutambah lé para sahabat, dalam tambahan itu ada pokok permulaan. Nyoe kon wajéb Teungku, keuneuk sistem keureuja mantong bék meupake bak peugah Teungku. Hana peue-peue, hana, ka kana keudeh Teungku. Bak masa Rasulullah sigoe geubang uroe Jumat Teungku. Watée ka khatib alal mimbar. Huköm sunat Teungku. Hana bang jeuet, buet sunat Teungku. Nyang bék rukon khutubah hana Teungku, nyang pake Teungku. Keumudian teutroh bak Saidina Umar, hana, lagée sot. Saidina Abu Bakar, lagée sot. Watée troh bak Saidina Utsman, ka geutamah sigoe teuk Teungku. Ka dua goe geubang tanyoe di Aceh inoe Teungku. Tatanyong nyang phon icong mimbar nyan atra Rasulullah keubah. Nyang sigoe watée ka karab tamah watée nyan geupeugét lé Saidina Utsman Teungku. Na teujalok Saidina Utsman geumeulawan ngon Nabi Teungku. Barang hana buet Nabi, Saidina Utsman seb beurani bak geupeugét. Ék geujeuet Teungku. Teungku dan jamaah yang terhormat. Apabila penambahan Saidina Utsman inilah ilakée lé keuadaan Teungku. Hasil geuijtihad nyoe bak watée nyoe ka payah peugét meunoe semacam tu huköm Teungku. Pakon? Bak watée Rasulullah cit bandum manusia adalah di samping meuteumé huköm dalam kitab wa yusannut tabkir, sunat meubeungoh-beungoh uroe Jumaat Teungku. Meubeungoh-beungoh uroe Jumaat Teungku. Artinya, teuh seumayang suboh laju Jumaat Teungku, preh masa leuhô uroe Teungku. Bahasa Rasulullah, ajakan Rasulullah, ureuëng laju teupikat dan teuingat lam dada. Beungoh peugah Nabi jak, bandum teunoh-teunoh, teunoh-teunoh, teunoh-teunoh Teungku. Na payah dua goe bang hari Teungku. Awai peunoh meuseujid ngon itamong watée leuhô Teungku. Balek geutanyoe Teungku inoe, meunyoe gohlom bang keuduek, meunyoe gohlom gampon ideh bak keudè jép kupi nyan. Gohlom bang that teuk tajak. Meunyoe na balè masa gohlom phon meuseujid, hinan peugah haba jameun ideh cong balè nyan Teungku. Lheueh bang kira-kira jih mantong ujong gohlom geuék khatib Teungku. Rab-rab takheun jinoe lhée goe payah bang Teungku. Pakon nyang phon beurangkat keudè lam phon meuseujid Teungku. Alheuh nyan sigoe teuk pakri nyoe ka jeuet tamong bék lé luwa Teungku. Barô sigoe teuk ujong mimbar Teungku. Apakah watée geupeugét meunoe lé Saidina Utsman na keuntungan meunyoe hana geupeugét? Lalée ureuëng dum Teungku. Lalée, lalée. Nyoe nan, nyoe geukheun adalah peue kheun nyoe? Nyoe sunnah nyang meunyangkot lé ashabi. Buet nyang neupeugét lé sahabat, bak watée Rasulullah hana Teungku. Timbul tanyong-tanyong, tajeuet kheun Saidina Utsman nyoe salah. Nauzubillah Teungku. Pakri beurani Saidina Utsman geupeugét? Nauzubillah Teungku. Sudah. Kalon sigoe teuk Teungku. Masa Rasulullah seumayang tarawih lhée malam jamaah Teungku. Satu, dua, tiga. Sedangkan lewat jih hana lé jamaah Teungku. Tarawih na Teungku hana jamaah. Saidina Utsman, Saidina Abu Bakar teutap lagée sot. Saidina Umar baru neupeugét perubahan. Watée Saidina Umar geutamahlah tiep malam peugét jamaah. Rinong ideh saboh sagoe, ureuëng agam ideh saboh sagoe Teungku. 27 malam teuk geupeugét jamaah nyan soe tamah? Saidina Umar Teungku. Ék geujeuet tanggong jaweueb han beungéh Nabi Teungku. Inilah geukheun adalah sunnah sahabi. Allah Taala peugah melalui lidah Rasul, "Innallaha ja'alal haqqa ala lisanil Umar wa qalbih." Nyang peugah Nabi Teungku. Allah Taala ka neupeugét atoran nyang beutôi teuh ala lisanil Umar wa qalbih. Ma qala Umar haq. Toh nyang geupeubuet lé Saidina Umar beutôi Teungku. Itu jaminan Rasulullah Teungku. Meunyoe meunan, lé geutanyoe, ilôn han lôn ikot buet nyang neupeugét lé sahabat meunyoe hana Nabi. Pakon ban 30 malam seumayang tarawih meujamaah? Karena nyan kon buet Nabi ban 30. Oh, ilôn hana lôn meujak ban 30 malam jamaah. Itu persoalan hana teutem, hana Teungku. Persoalan keuneuk peubuet, silakan Teungku. Cari kelebihan dan kira-kira hana galak keleubeh. Masalah ilôn beu-o lôn bang dua goe, bék lé beu-o lôn bang phon, ban dua goe hana bang kon sah Jumat Teungku. Cuma khutubah mantong na bang, ban dua goe hana, sah, sah. Pakon bak dawa ban dua goe hari Teungku? Karena ban dua kon phon Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, pakri cit tabang ka keutabang, karena na dasar. Hana tabang ka keuhana tu. Tatanyong soe göt Teungku. Göt tacok taikot Nabi, pi taikot sahabat. Ék na meuteumé göt atra Nabi hana göt di sahabat, artinya teutuboh sahabat geutamah buet nyang hana göt Teungku, sah han geujeuet Teungku. Pakri cit, inilah dua-duanya indah. Dua-duanya indah. Apabila dua-duanya indah, geukheun teuk sunnah. Yang pertama, droe Nabi, dan yang kedua adalah sunnah yang menyangkut dengan ureuëng yang kedua, yaitu sunnati wa sunnati khulafair rasyidin. Meunyoe nan khulafair rasyidin kon geuseutôt buet Nabi. Meunyoe geuseutôt buet Nabi, nyan kon sunnah khulafair rasyidin. Pakri cit khulafair rasyidin peuikot, peunyata dan peubuet lagée sunnah Nabi. Atra droe geumeungkleh nangko. Sudah. Pada masa Rasulullah, pada masa Sayyidina Abu Bakar, pada masa Sayyidina Umar, Quran geusot nangko-nangko. Dan itreun surat ayat, surat Iqra, itreun meujeuet-jeuet sampai meungkleh-meungkleh nangko. Ada dua buat Sayyidina Utsman baru neupeusaho nangko. Nyang lagée lam Quran nyan na geutanyoe. Geukheun teuk jinoe khat Utsmani nangko. Keupeue neupeugah lagée nyan lé Sayyidina Utsman? Dikarenakan karena pada satu saat terjadilah peristiwa peperangan antara ureuëng mukmin dengan pihak nyang kon mukmin, terjadilah bak uroe nyan 70 droe syahid nyang hafid bandum nangko. Siuroe 70 droe syahid ureuëng hafid Quran nangko. Nyoe meunyoe troh meuneuroh bék tatuléh-tuléh hana lé ureuëng jak hafai Quran sidroe bandum. Geupeugah teuk. Peugah nyoe hinoe iduek, nyoe hinoe iduek, nyoe hinoe iduek. Sehingga abéh ubé abéh ureuëng hafai teuneuk gisa meuho gisa nangko. Nyoe nyan kira-kira man ahsana sunnatan hasanah falahu wa ajruhu. Pasti itu pahala nangko. Meunyoe nan, Sayyidina Utsman kira-kira neupeusaho Quran ka lagée nyan, pahala bak droeneuh nyan na, sawa nyang lagée nyoe teutap pahala nyan woe Sayyidina Utsman. Teutap nyang na peubuet Nabi, hana, na neutham, nyan pih hana, maka kan jijeuet nangko. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kesimpulan keseluruhan, mari geutanyoe ikuti lagée memang buet Rasulullah nyang neuyue tapeubuet, nyang neutham tapiôh, nyang hana neuyue dan hana neutham tangieng. Na mengarah kepada göt, mengarah kepada göt. Peubuet, karena nyan adalah sunat keu jih meurumpok pahala. Hana marah keu göt pakri, bék peubuet, karena nyan meurumpok kheun adalah sunnah sayyi'ah. Meunyoe nan lé tangieng lé geutanyoe, tamah, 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 buet beumai. Meutamah kepada göt, göt di antaranya ada kakon ibadat meutamah keukompakan. Deungon na saboh ikatan meutamah keukompakan. Apabila meutamah keukompakan, maka meuteumé juga akan keukuatan lam saboh daerah, lam saboh teumpat. Nyoe nan jeuet peugét nyan, silakan keureuja. Tapi meunyoe mengarah keukuatan nyan keupada ék teubeundung barang salah, tapi deungon tapeugét buet nyan meuteumé saboh keukompakan, keusepakatan, ubena buet gét han troh keunan lé kai bantu lé buet brok. Nyoe hanjeuet nangko, pat beda. Peugét saboh keulompok lam gampông, bék itamong pancuri nangko. Ék gét, gét. Peugét saboh keulompok lam gampông, ubena pancuri bit tamong keunoe. Ék gét, hana gét nangko. Nyan ban huköm nangko. Pakon? Karena peue keulompok, keulompok ubena pancuri woe keunan gampông nyang saboh nangko. Ha, nyoe hana gét keulompok nyoe nangko. Oh, ka meunan pakri cit. Meunyoe na buet nyang brok, bék tamong keunoe. Peurusahaan geutanyoe hana peubuet brok saboh sagoe lé. Meunyoe peubuet brok, jak gampông laén nangko. Keusepakatan aneuk muda nyang lagée nyoe, nyoe geukheun teumasok sunnah nyang jroh nangko. Idi bendung, buet maksiet bék peulahé lam gampông geutanyoe. Hak ék ibendung bék peubuet buet maksiet, tapi ibendung bék itamong lam gampông geutanyoe. Teutapi manusia nyang keudua pakri, hak ék ibendung buet maksiet, pulang jihôi itamong lam gampông teuh nangko. Maka keusatuan nyang lagée nyoe, inilah terikat teukheun adalah keusatuan pemuda lam gampông. Ngon keusatuan jih peue teuma nangko? Mengarah antai taneuk buet nyang gét, bagaih. Antai taneuk peugah buet brok, terhalang. Sama dengan keusatuan pemuda paleng gét. Teutapi keusatuan pemuda lagée nyan pakri, asai tamong ureuëng gét pakat lét mandum nangko. Nyoe, nyoe payah rombak hana gét keusatuan pemuda nangko. Mudah-mudahan dengan lagée nyoe penjelasan geutanyoe pada malam nyoe sebagai ilmu nyang na pada malam nyoe, berbeda dengan putra nyang ka tabicara-bicara malam nyang baroekon, ada kala dengan sufi baroekon tasawuf, ada kala dengan tauhid, malam nyoe cuba saja analisa tiga dengan fiqah. Mudah-mudahan beginilah teknis geutanyoe kerja. Mudah-mudahan udeb lagée nyoe selalu di bawah ridha Allah dan ibadat geutanyoe hana kira-kira nyang hana neueu lé Rasulullah, sehingga adalah paujong jih pakri, atra droe teuh niet, tapi atra gob ibantu, ék troh pahala, troh teungku. Atra droe teuh niet, tapi na takeubah modal, isen pahala geukheun itu bagi hase ngon ureuëng po. Hana bagi hase pakri, sidroe ureuëng jak, "Qul huwallahu ahad," ipeutroh pahala keu ureuëng jih, troh, troh, atra gob keu gob. Demikian, dan jeuem ka troh itamong watée Isya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.